Hani gerçekten işte böyle İstanbul için bu yeni yapılan binalarla İstanbul'un süliyetine ihanet ettik, İstanbul'a ihanet ettik söylemleri tamam. Ya ama devam etme durumu ve böyle bir tarihi dokunun içerisinde de hani tarihi yarımada gibi İstanbul deyince hepimizin aklına gelen tarihi yarımada gibi bir yerde de bu pervasızlığın devam ediyor olması son derece aslında üzücü. Bundan vazgeçmek gerekiyor. Hem fotoğraflarla bunu zaten 2016-2022 fotoğrafları ki ben de paylaştım kamuoyuyla. Oradan da karşılaştırılabilir. Ama zaten İstanbul'da Süleymaniye'nin avlusuna geçip oradan Boğaz'a bakan o şiirsel kubbeleri görmeyen kimse yok ki. Zaten onun orada olmadığını herkes biliyor. Bunun için metreye, endazeye gerek yok. Yani insanların gözü var, vicdan var.